Kita membantah orang tua, minta maaf ini Pak Di, saya jelaskan saja dulu. Kali ini kan kita mencari solusi supaya insya Allah mudah-mudahan nanti bisa lepas sama dari badan. Jadi saya akan jelaskan dulu ini tentang artinya sumber-sumber penyakit ini. Bahwa ada berapa sumber itu Pak menyebabkan kita berdosa. Pertama misalnya ini kita membentak orang tua ketika kita disuruh, misalnya orang tua, ini contoh saja ini, ayo nak ambilkan dulu kayu atau ambilkan dulu piring, maka ini anak yang membentak, saya tidak mau, itu kan, itu dosa. Dan dosa tadi itu insya Allah sudah jadi penyakit. Seperti itu. Hanya kita tidak sadari. Nanti bisa sakit, kenapa saya ini, lari ke sana mencari obat, tidak ketemu. Padahal itu tadi ulu hati lambung itu. Itu sudah seperti itu dan seterusnya banyak Pak sebenarnya. Dosa kepada kedua orang tua, dosa kepada paman, dosa kepada saudara-saudara kita, berdosa kepada orang lain. Banyak Pak, banyak. Itulah tadi yang menjadi penyakit karena ada dasarnya. Kemudian contohnya ada cerita ini tidak boleh dikasih pindah kepada si A. Tetapi kebetulan kita kasih pindah itu cerita itu, akhirnya jadi besar permasalahan. Jadi tadi kita mendengar, siapa telinga yang mendengar? Ya saya misalnya, saya kasih pindah ke sana. Jadi katakanlah dosa telinga. Nanti itu karena ada dosa telinga, masuk setan di sini. Ini contoh itu Pak, contoh saja. Lalu lain tangan, mata, mulut, masuk ke perut, makan minum haram, itu semua ada. Sampai ke kemaluan, misalnya suami istri itu kan halal, tapi kalau di luar pada itu haram hukumnya. Jadi katakan berzina, jadi dosa besar. Seperti kemarin ada orang diobati itu, kemarin ada yang stroke, mungkin karena ada persoalannya, ada masalahnya sama suaminya atau istrinya, dia berpikir lebih tegang, kencang pikirannya, dan dia ingat perbuatannya. Mungkin dia pernah berkelahi suaminya, sempat tangannya melayang atau kakinya, akhirnya berpikir, akhirnya tekanan batin, akhirnya stroke. Bisa saja seperti itu, banyak Pak, banyak minyak. Seperti misalnya Bapak mintanya, minta maaf minta maaf. Saya akan jelaskan ini supaya nanti ketika diobati nanti mudah-mudahan cepat lepas. Itu Pak Di. Ini kan sering di sini sakit. Gitu. Jadi bisa saja Bapak ini kemarin. Jadi misalnya contoh saja, ada sesuatu hal yang tidak perlu dipendam itu, tapi ini sudah lama. Tidak boleh dipendam itu, tetapi itu menjadi biasa buah ingatan, masuk ke hati. Itu. Tapi jika seandainya ini yang berlalu biarlah berlalu, itu tidak ada masalah. Tapi masih tersangkut di hati, itu biasa menimbulkan permasalahan lambung sini. Ya, seperti itu misalnya Pak Di. Sudah paham kira-kira. Ya, alhamdulillah. Jadi itu saja nanti ditobatkan. Jadi bagaimana solusinya? Nah, seperti ini anak kemarin kan saya sudah sampaikan ini. Saya sudah paham ini. Apa solusinya? Tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Allah. Cuma satu, yaitu mengakui kesalahan. Astagfirullah, ampuni saya ya Allah. Ternyata saya ini keliru. Kenapa saya harus selalu begini? Karena tidak boleh, misalnya astagfirullah, ampuni saya ya Allah. Jika ini yang selalu menjadi beban atau penyakit bagi saya, maafkan saya ya Allah, ampuni saya ya Allah. InsyaAllah dosa itu diangkat oleh Allah karena kita minta ampun kepadanya. Apalagi ditempati penyakit Pak, tidak ada ini. Ya seperti itu.
Nah, seperti itu sebenarnya. Ini. Ya nanti kalau nanti diobati nanti juga saya kasih tahu kita. Yang penting kita mau akui Pak Di seperti itu, insyaallah. Ada jalannya Pak. Allah tetap menunggu kita bertaubat, mengakui kesalahan. Seperti itu. Jadi siapa dulu yang mau pertama diobati? Oh kita dulu Pak. Oh iya, tidak tinggal di sini. Oh iya. Itu pun tak sebentar. Sebentar. Oh iya iya. Ya. Masitah. Namanya namanya astagfirullah, astagfirullah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Wa barakatuh. Astagfirullah. Salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullah. Istighfar. Astagfirullah. Allahumma salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Coba istighfar. Astagfirullah. Ampuni dosa telingaku ya Allah. Yaitu ampuni dosa telingaku ya Allah. Ampuni ya Allah. Ampuni dosa telingaku ya Allah. Ampuni pula dosa tenggorok. Ampuni pula dosa tenggorokanku ya Allah. Ampuni ya Allah. Maafkan saya ya Allah. Ampuni saya ya Allah. Maafkan saya ya Allah. Ini juga. Tidak ada, Midi? Tidak ada. Hah? Kanan ini. Masih ada. Oh iya, istighfar kita ya. Astagfirullah. Ya Allah. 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 Ya hancurkan ya Allah. Hancurkan. Astagfirullah. Ampuni dosa telinga. Coba itu ampuni dosa telingaku ya Allah. Ampuni ya Allah. Maafkan saya ya Allah. Ya seperti itu. Astagfirullah. Allah. Tidak sama tadi. Ya. Lepas nih. Coba sini, enggak. Ada sedikit. Oh ya, coba. Astagfirullah. Ciparkin. Astagfirullah ya Allah. Bisa sama tadi. Oh ya. Ini sakit. Ini. Tidak. Kiri tadi. Sini sakit. Oh ya. Itu biasa kalau marah-marah kita ya ini ya marah kepada teman atau siapa ini semua. Coba istighfar astagfirullah ya Allah. Tidak share sedikit ya istighfar kalau ini sakit enggak ini sini saja. Ya, coba istighfar astagfirullah. Ya Allah Tuhan. Allah. Salah tadi di. Iya. Oh, coba tentak. Tenggorokan masih biasa batu kering di. Coba istighfar ya. Ingat itu kemarin yang saya sampaikan apa itu? Kalau sedang makan tidak boleh ya coba istighfar astagfirullah. Sakit di sini sakit enggak, kalau di sini enggak ya di sini saja ada terasa di sini sakit ada ya astagfirullah astagfirullah ya Allah.
Ya istighfar kita ya, ingat itu ketika biasa kita makan ada marah-marah di situ atau kita yang marah. Coba. Allah. Tidak. Share sedikit, agak-agak di dalam di. Iya. Astagfirullah, astagfirullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Allah. Tidak salah tadi. Nah. Kalau di sini ada terasa sakit. Ini tadi kan di sini sakit toh, tidak ada yang terasa, tidak ada nih. Tidak ada. Oh iya. Coba tangan tadi dulu Pak. Iya. Nak tadi Pak di? Oh iya. Tidak ada sakit, tidak ada. Tidak sakit sedikit. Di sini masih ada. Di sini tidak ada. Oh iya. Ya sudah Pak. Nanti. Coba dulu ingat dulu Mama. Astagfirullah. Kan sudah kemarin minta maaf sama Mama toh? Iya, astagfirullah. Ya istighfar ki, ampuni dosa saya ya Allah. Kepada Mama saya ya Allah. Ampuni pula dosa-dosanya Mama saya ya Allah. Dipagandakan pahalanya ya Allah. Ikuti sana. Dipagandakan pahalanya ya Allah. Muliakan dia ya Allah. Ya Allah. Ampuni pula dosa bapak saya ya Allah. Dipagandakan pahalanya ya Allah. Muliakan dia ya Allah. Astagfirullah. Let's go. Subhanallah. Tidak sakit. Tidak ada. Tidak ada juga. Sini masih ada ini. Coba istighfar. Kusuk. Astagfirullah. Ampuni dosa saya ya Allah. Ampunkan dosa-dosa saya ya Allah. Kepada bapak saya ya Allah. Dipagandakan pahalanya ya Allah. Muliakan dia ya Allah. Muliakan dia. Astagfirullah. Let's go. Tidak ada. Hilang. Sini. Tengah. Coba. Baikin aja sini. Istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Istighfar kita istighfar. Allah. Selesai tadi. Tidak ada minyak. Alhamdulillah. Sini nak, tidak ada nih. Ada kayak air dalam di. Ini kayak ada air dalam itu lambung itu. Ya coba istighfar kita. Ini biasa kalau kita lambat makan ini pengaruhnya ini. Coba istighfar. Astagfirullah. Let's go. Hilang. Dah sampai tak. Oh itu kayak air masih ada. Coba. Itu kayak air itu biasa itu kalau biasa kita bertengkar sama teman-teman masalah minum toh itu biasa begitu, kasihkan dulu air ya, jangan seperti itu, tidak mau kak, itu biasa ini kan, tapi kita marah-marah kan. Ini coba istighfarkan dulu nak, ya coba ya itu semua itu coba nak ya. Astagfirullah ya Allah Tuhan, dia sudah pikir kesalahannya ya Allah. Hilang kan? Tahu? Benar kan? Benar tak tuh? Jadi tidak boleh dianggap enteng itu. Biar teman kita minta tolong sepanjang masih bisa. Nah, ya sudah paham tak tuh? Alhamdulillah.
di dalam kayak kantong air. Tapi ketika itu kan begini, teman minta tolong, kasih dulu air, ada dulu. Jangan kamu sendiri. Misalnya nak, ini, hilang tuh. Alhamdulillah. Lisu kau, Yesu manang. Made masih nama jai, li supaya made ceng, kumpaya tu. Coba saya tes kembali nak. Tidak ada yang sakit di. Alhamdulillah sini ada sakit. Sini nak, ada sakit. Kepala biasa masih ada sakit. Sakit kanan tadi yang sakit kanan. Ini. Kanan. Ini kanan kan? Iya kanan. Kiri ini. Kanan ini. Oh iya, coba istighfar kita. Ya astagfirullah, ampuni dosa mulut saya ya Allah. Oh berhubungan ini, berhubungan. Ya coba. Iya berhubungan itu. Batuk. Ya Allah, ampuni dosa mulut saya ya Allah. Mungkin pernah ada saya ucapkan, menyebabkan saya berdosa ya Allah. Sakit tenggorokan saya ya Allah. Ampuni saya ya Allah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allah. Hilang. Saya sakit ya. Allah. Allah. Tidak ada. Ya. Tadi kan saya sentuh di sini batuk kan, hati berhubungan di sini kan. Ini sudah lepas semua. Ya dibersihkan kepalanya ya. Anak kedua. Pertama. Oh. Allah. Istighfar kita. Astagfirullah. Tahu. Coba miring ke sana sedikit. Enggak, miring sedikit ya. Jangan terlalu miring. Situ tekan tak ini. Saya mau sentuh di sini tak? Coba lihat kalau begini. Saya mau sentuh di sini tak? Ya. Ada sakit tidak sih? Tidak ada. Ya sebelah. Ya, miring sedikit ya. Ya sudah. Coba miring, periksa di sini belakang tak? Ya. Sakit di sini enggak? Sakit? Oh iya. Coba istighfar nak. Astagfirullah. Ya. Allah. Hilang. Ya. Ya, sebelah. Putar badan. Ya. Sakit nih? Enggak? Sedikit ya. Terus diperkirakan astagfirullah. Allah. Sudah hilang? Ya. Coba kembali perbaiki ya. Posisi ke atas ya. Ya, coba lihat saya kemarin. Pandang saya pandang. Astagfirullah. Siapa nama tak? Masita. Astagfirullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Allah, pelihara tubuhmu di dalam dan di luar, di dalam. Mapake makasih sompaki Masita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tarik nafasnya, isap nafasnya. Allah. Kum wa yakun. Made bahasa dan wajah. Kembali dia bagus, kembali diperbaiki. Darimu ya Allah dan untukmu ya Allah. Kumpayaka. Sudah.